¡Rápido! Elijan su asiento y no hagan ruido. ¡Hay un hombre lobo en el bosque! Huelo comida rica. ¡Qué miedo! ¡Está ahí! Oh no, el hombre lobo se ha comido a Yoshi. Te escuché. Chicos, no os mováis. Te encontré. Qué rica cena. Peach, eso es injusto. Os comeré a ambos. Por favor, no me comas. ¡Ayuda! ¡No quiero morir! Realmente ya tengo la panza muy llena. Si no quieres que me coma a Mario y Luigi, dale like y